Aiyé na, aiyé na. খাস লোক আছে নাকি? খাস লোক, কোনো খাস লোক নাকি? আমি আছি। আমি তো টেনশন দিয়ে দিচ্ছি। স্যার, সব এখানে। আর বস্তা নিয়ে, বস্তা নিয়ে। এই ঘর থেকে কতগুলা? দেখি শুনি। এক, দুই, তিন, চার। তার মানে এখানে ওর রাখার জায়গা। পাঁচ, ছয়, সাত। এই সুন্দরবনে আছে নে? আট। বেলাল ভাই। নয়। আর নাই? 10 রাখ। তাহলে 10 কেজি এখানে ছিল। না, না, এখানে 10 কেজি ছিল। আর ওইখানে আছে দুইটা। দুইটা বলতে অনেকগুলো। দুইটা প্যাকেট ওইখানে এরকম প্যাকেট অনেকগুলো। পাঁচ ছয়টার মতো হবে। টোটাল কত জানি না। এই বস্তা ধর, বস্তা ধর, এটা ধর। আনছে মনে হয় এটা দিয়ে। এ, ও পালায় না যেন কালো। আরে, পালা দেবো, পালা। আচ্ছা, ওটা ঢুকাও। কটা ঢুকাইলা? দুইটা। দুই। টোটাল 10টা এখানে আছে। তিন। চার। হোলসেলার। হোলসেলার। চার। পাঁচ। ছয়। হ্যাঁ। ছয়। সাত। এক পাত ধরে কত ছিল? আট। নাকি 1 কেজি না হলে? নয়। 1 কেজি ভালো লাগে। 10। তাহলে বাইরে কি? Iín eçé sairé hañsottú beggún gora. Mazé faní tó mamu, yián ekkán dhefa mikká zaga tó. Sairé hañsottú beggún gor eçé, hañsa iínor mazé mane dhuppé diri gor, dhuppé diri. Hañsa iínor mazé dhuppé gor. Ar iskul ogaira ókkol dhufi giyé, ofis ogaira ókkol endilla dhuppé, gor dhuppé. Manúic luksán no óiye, Allah dile, yiánor mazé manúic luksán no óiye ni. Mal samana kessú luksán óiye, duanor mal samana kessú luksán óiye, góror mal samana kessú luksán óiye, endilla. Incállah, buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Só ekkuare sal só báñgi giyé. Ekkuare dhum mari giyé de, mamu iín ekkuare dhum mari giyé de. Sal foijjonto dhum mari óre ekkuare kiliyar giyé de iín. Eçé cér bútore, kela gas bari zar bútore baade, gas bari zar bútore, yar uorttú dahá zar de yián mamu hobossá na. Kintu nicottú zedún gór asé, iín beggún kiliyar dhufi giyé de. Iín bicí luksán óiye gór, iín bicí luksán óiye. Iín eçé beggún, iín beggún dhufi giyé de mamu, beggún dhufi giyé de sóiya. Beggún kiliyar dhufi giyé de gór, iínor mazé eçé eggúa manúic nái. Beggún baáre nelai félaiye, yar fore tarár mal samana nelai félaiye, yar fore fua uggúa duwa naki tuwai no fare, hoódde fúno. Yar fore ohasar mazé hodún bicí dhufi giyé uwa. Eçé barizar bútore uwa, barizar bútore beggún gór. E dhufi giyé de eçé beggún gór. Só manúic, iín aijja Tana Merar mazé. Maccán Tana Mera, dalal edúa. Só, iín ehón dóijje diya. Iín ehón bekkún dóijje de manúic.